Okay, now let's talk about service functions of DNL2 software. DNL2 のソフトウェアのファンクションの話をしましょうと。So as you know, we have Sentinel or HASP security key, this black one. ご存知の通り、セキュリティケーブルがあるのに、それがこの黒い。This key doesn't allow to use our software without this hardware key. この鍵なしではそのソフトウェア使えないようにしてあります。Okay, that is well for us. We protect our software and encoding our software with this HASP key. この鍵でその全部開けるようにしてますので、セキュリティは十分とってあります。So please take care of this HASP key. このハウスキーはその大事にand protect it from losing and cracking. Okay. なくさないようにとその壊さないようにしてください。Without this key, software will not run, so you will have no possibility to test patients. 鍵なしではソフトウェアが動かないので、その患者さんたちのあれもテストもできませんよって。Okay. From the very beginning, software have a trial mode 2 months. During these 2 months, we can, when you try to enter software, you can see message, but by default, you can check the details of your license here. For example, validity. Your license is valid till 今のところは2ヶ月なんかタダで使えるようにしてあるけれども、それをここでチェックができます。いつまで有効かっていうことが。トライアルモード。そう、トライアルモード。and after 2 months, software will be blocked. じゃあ2ヶ月後はもう使えないようになります。To prevent blocking, you should make license request before end of trial time. Okay. その準備、テスト期間が切れる前にちゃんと更新っていうか、ライセンスを取ってくださいっていうことです。So, of course, it's very easy. In every message that you see that from the very beginning, when you click Enter System, you see not big window with information how many days left and buttons to request license, to install license, and so on. I have no such message for now. 今はメッセージ出てこないんですけれども、立ち上げたところでいつもそのあなたあと何日間使えますよっていうのが出てきますって。だからそれとボタンもライセンスを取るとかそういうボタンがありますから、そういうのを言ったらいいです。If to click button license request, this window will appear. ライセンスが欲しいっていうことになると、今度このページが出てきます。So here we expect from user to fill in a name or company name and city. What is it? 状況か。Address. Function か。Function. 設定。What you need? Let's see. First is name. What city? Name, city, country, city, and address. Country, city, and address.
まだ取ってない。 country, だから city, and address. 最初は全部ここ会社の名前がと電話 No, 番号。 this is my data. あ、 It こっ doesn't ち matter. 関係 Name ない of か。こっ name ち of は user. 国の名前と市、それと住所を書いてください。状況だと国なんですよ。うん。国ってよ。 Okay, so you 今 should 状 write 況 here 国と言ってました。 Japan. Have a look. Field becomes うん。 white うん。 when we enter something. Japan, うん。福岡。 Fukuoka, うん。 or if you want Kurum, うん。久留米。 Kurume, うん。 and phone, うん。 plus with full international code number. うん。OK、国際番号まで入れてから電話番号は記入してください。Okay. 81とか。 Here should be your serial number. OK、下はシリアル According this serial number, うん。 we connect the security code from authenticity card. うん。 And all functions that is hidden, especially for administrator, will be available if to use security code from the card in envelope that we have. おー、OK。じゃあここが大事で、セキュリティナンバーがここに記入されるから、これはこれから使っていけるためにその重要な番号になります。Okay, you have top model of our device, so you can select all options OK。 that is available here. 一番いいモデルをあなたたち持ってるので、チェックは全部チェックしてください。 Maximum set of organs, うん。 maximum research scheme, OK、使ってるあれが全部、セットを最大の方に持っていけばいいです。ああ、機関セット最大。うん。if you want, you can compare うん。 the difference in organs 機関も set 違うね、多分。 if to open, for example, 意味が any system of organs. うん。 So for express test, only about 10 organs available from digestive う system. ん。 For this one, this is 機関セット。 standard research scheme. Available much more organs, but for detailed research scheme うん。 in this column is available even more organs to test. うん。だから最大にすると全部見ることができ、テストができるけれども、その、うん。 And for every system of organs, you can see the difference, how many organs you can test in every research scheme. うん。各機能で全部またどこまでが見れるかっていうのがはっきり出てます。 Heart vessels, for example. So of course, it's better to use for detailed research scheme, detailed or maximum research scheme. うん。だから最大を使うのが一番機能的にはいいと思います。 So anyway, you know that you have maximum device and maximum research scheme. But here we have summary 172 groups 172 etalons. グループがあるってエトロンが。 and from this list you should select only that you are going to use in your practice. じゃあその中から自分が実際使うものをチェックしていった方がいいです。 So click on every etalon group that is necessary for you. For example, for you I think anesthesia is not necessary. うん。 And something else like this is not necessary from this beginning だから最 anesthesia. 初から必要ないものもあるから、それはチェックしないようにすればいいです。 If you want, you can select from group B etalons group. This is supplements. うん。 You can select グルー that プ B はサプ groups. ラメントになるかなります。
you can select that groups that is available at market of Japan. でそっちの方サプリメントは日本にあるサプリメントをチェックしていけば一番でも入ってないんですよこれ。日本のサプリメント。でも我々にあんま関係ないし。So we have therapeutic cosmetology group with another cosmetology things. I think maybe for you it's not necessary. If we test your products, it will look the same way. I already told. So there will be group Crincia Cosme and all your products that you give me to test will be inside. じゃあ C の方はこっち使われてるコスメティクスを全部テストしていってからそれをこっちの中に入れていくということになります。So the next group is we was talking about different food products that can be recommended or not recommended according blood group type. じゃあ D の方は血液のあれによってから食べていいものと食べられないものとかっていうようなものをリストはあげます。And I don't know what does it mean F. F のグループの中に書いてあるものは何ですか？ What is written? This is vegetables here. Yes, okay. Food. Some different food. types of food that can be recommended according balance of macro and micro elements. And then H groups, this is homeopathy, different groups. Homeopathy, this one. ホルモン関係か。H。名前は F の方は This is asanas that we was talking about, Indian groups, not Indian, Ayurvedic groups. Asanas, Ayurvedic herbs, Ayurvedic remedies. So you should select everything that you are going to use スパイスとか in your practice. スパイスとかハーブとかそういうものを使われるときにはチェック、自分たちが実際使うっていうのをチェックしていけばいいです。And of course you can select language Japanese. Japanese. This one I think. Yes. Oh, no, it's this one. after Italian. Okay. 日本語を選んだらいいです。Have a look. And when everything is selected in all the fields, selected groups and selected language, so becomes available all buttons how to send us license. If to click email, it will work. It will automatically include in email text all the combination of the and code of the groups that you select. So not list with use special code. Because of it, we need special data according that way how we request license. So have a look. But if you yes, okay, please. ライセンスを取るためにはやっぱりこちらの方がいろんなデータが必要なので、ここに入力されているものを E メールで送ったときにも向こうにもそのデータが行くようになってます。これ自動だっけ？うちの会社は打ち込まなくて自動でいっちゃう。うちにもらうんだよ。一旦ですね、うちの販売の方法としては、うちがこれをしてあげて、
お客さんに渡すっていうあーユーザーここまでの saying 違いじゃない does the client, do their 販 clients 売の導 um, 入時 do にライ this? センス登 And 録 he をこっ says, ちがして no, 渡すと we do it here and then 知ってる give the information to そう the ですか people. サイトに社長知ってるんです社長知ってますはい Okay. If have a look, if email is not installed, email software, I mean like Outlook, Mm. like Thunderbird or whatever else. So this button will do nothing. Mm. It will just activate email software, and then software will ask you to make special registration, make account, and so on. So have a look. I have already pre-installed such software. I have account, everything working. So when I click send by email, Mm. all of the information is included here, and I see what to give you. So I see だから E メールを送った場合は自分の方に来るのがこういう画面になってくるんで、その今クリックしたものが全部こういうものが必要だって言って入れていくようにします。 okay, this is a combination of necessary items. This is this code, this 人にでも this blue line. It is code of that groups of etalons that we have, that you have selected. うん、 So we just copy it and paste in our software to generate your license. こ So れをまたコピーしてからペース加えたらそれでライセンスが取れるようになっていきます。 so this is for us. It's very comfortable. We doesn't skip some group that was necessary for you. うん So we do it once without any mistake. だから1回限りに入れられるっていうことでその失敗はないようにしてます。 And already to whom it's written our email automatically. To this email is necessary to send this request. これをどこに送ればいいかっていうのはもうすぐここに入ってますからそういう間違ったりする心配はありません。 So, or if no software, I think many people doesn't use such email software. So we have a button save as file, isn't it? ファイル、Yes, save as file. So だからファイルをみんなが今 E メールを使うっていうあれじゃないので、例えばファイルを保存する場合はもうこっちの方で保存することができます。 okay, you click here and make customer name. Oh, no, not customer. So career. 005, for example, and save. So you save to that folder that you want to use, and then resend this text file to us. それでこっちでそのファイルを今さっきのファイルをここでコンピューターの中でセーブしてそれを後でまたファイルで送ることもできます。 So cancel. For me, it seems not difficult. Select what you want. So your information about you. Select what you want. Groups what you want and language what you need. And save file. Then resend it by email. 難しいもんじゃないと思いますから。プリパレなんとかのグループをプリパレーションのグループ、はい、あれをチェック入れて要求した後、はい、増やすことはまたライセンスの取らず再発行してもらう。最大で取っといて表示を消した方がいいのかな。最初からいらないと削った方がいい。もうそこはこっちが判断せないけど、大丈夫です。Okay. If you worry about that maybe some users will know our contacts, of course it's not a problem. We have a contract
and every customer that will have any interest to your to this machine, to DNL machine from your country, everybody will be sent back to you as potential customers, and you with contacts of the customer that we have, and you will contact him and offer price, so make invoice and so on. じゃあ、販売店の方が直接自分の方に連絡取ったりするっていう心配がもしある場合はそういうのはありません。もし来てもこっちの方に連絡してその金額とかそういうものを設定するのはこちらの会社になります。So continue. After you send us this file with license request, we make a license file that you should activate on your computer. Okay. その向こうに連絡が届いたメールでライセンスを習得したいっていうことで来た場合はもうそこでライセンスを OK してそちらの方に連絡は行きます。The most easy way is to make it this way. 一番簡単な方法はこちらのやり方です。So you have a file with the .license extension. License extension. This is our license. Okay, license. For you. We send you such file. こういうファイルを送りますって、ライセンスを伸ばすっていうことで。It is possible to save on hard disk drive or directly from email, make double click, and special software DNL installing license will work, will so understand this file and install it as a license. これを送ってきてダブルクリックしたらこの画面が出てくるので、それでこれはライセンスだと分かるからそこでプッシュ。We click OK. クリックしたらいいです。And message license, have a look. This message is in Russian because I have Russian Windows. In your case it will be Japanese language. And I will make a memo. Okay, if everything is compatible, have a look. This software, this computer have make request for license, and this computer install the license from the file. So if number of computer compatible with number of computer in license, so everything will be successful. If numbers are different, this software will write license file for DNL2 cannot be installed because of wrong computer or computer number mismatch the number in license, something like this. からちゃんとそのコンピューターとそのライセンスのあれが一致しないと開けないようになってます。だから必ずこのコンピューターとこのライセンスのあれはOK ですっていうのが出てこないと使えませんよ。So I click OK and OK だから OK をします。license is installed. I may need to reinstall license or restart software DNL2. それでまた DNL2 をまた再スタートしないといけないようになります。Okay, and okay, once again, we give trial license for every users.
to give full access for customers, to have a skill to understand what kind of groups of etalons is necessary for work of end user, and according their needs, end user makes license request. Okay. ユーザーの方がそのやっぱり全部自分たちが必要であるというものをチェックしていってそれに合わせてこっちは作っていきます。Okay. 最初に、その登録の時に、必要なことで、ライセンスを要求した、後で、追加をしたい、最初いらないと思ったけど、やっぱ増やしてこれもやりたいと、なった時に、多分再登録に、なると思うけど、何か問題があるかって聞いてる。If, for example, we choose the different categories that we want for the license, but later on find that we need more, okay, what happens? No problem. Just make a new license request and send to us. So it'll be No a new problem. license then? Yes, we will send you new license file. You double click and update it. Okay. それだったらダブこっちのあれも項目も欲しいですって言ったら新しいライセンス作るっていうことになります。So there, have a look. There is no limit for quantity of licenses, for quantity of computers that can work with the same serial number of device. You can work in Fukuoka a few computers, home, office, I don't know, another office computer. You can work in Kurum City a few computers with the same machine. 同じ機械でそのいろんなコンピュータたくさんのコンピューターを使用することもできます。So, but just make request for every computer that you use. だからそれを It's す for る free. それをするときにはお願いをしてそれも全部タダですよ。We, by the way, have a look. We specially give you a list of information, what is included in license, languages, groups of etalons included to your license, and list. 下の方に。Then you will see disabled groups of etalons list. So I have no disabled because I do demo training and everything. You will have some list of disabled, and you can see, okay, yes, really, I need now one of disabled groups. So go to license request, select the groups that you need, save file, and send to us. Okay. じゃあもう今上の方のようにここですね。するとリストなし、こっちの方はもう言語がこれで自分で全部選択していくんだけど、今のあれこっちの場合は自分の場合はもう全部入ってるから、その選んでいった時にはこっちに下の方になしっていうのがリストアップされていきます。でその中から必要になったらまたもう一回そのライセンスを取ってください。By the way, another way how to install license file, you maybe you can use it if you want, is to select file from what to install license. For example, I have here desktop, tools, okay, and select the license file you want and click OK. In this case, license will be installed. Okay?
これ今のライセンスファイルの方にもあって、そこからクリックしていったら大体自分が必要なものが出てくるんで、それから入ってから送ってもらえばいいです。Select and click OK. Open. オープン。開く。OK.ファイルで送ってきた場合の話ですね。So, continue. Okay, one more service functions is how to update the DNL2 software, because I think you will continue with translation of some groups, and we will update DNL2 software with a new version of your translation, or in other cases we can make updates. So then we provide update to customers, and you should install update. How to make it, so I will explain you now. じゃあ翻訳アップデートをどんどんとしていくだろうから、その翻訳とかを変えたり、足したりするんで、でそういう時のことをこれから説明します。はい。Okay. For now, I will exit DNL2 software because we will do update. So English page, support. I and download. Sorry. and DNL download DNL software. ダウンロードしてくださいってこちら。3つ目がダウンロードでクリック。I click. Yes. Here is the DNL2 software. Click here. Here is the step-by-step description how we update DNL software. But this is old one. Now we have more simplified update procedure. So the main is list of versions. Japanese already is here. But you see, date is old. これでももう古いって言ってる。Of course, no, there is no cases when some, I don't know, from Latin America user download Japanese version, or contrary, from Latin America download German version. Nobody needed, so only local customers download that software, and moreover, and the possibility to use the language that user choose. Explain. じゃあライセンスはその使い手がどっちの言語を使うかっていうのは自分で選択できるようにしてあります。So we see license request of user, and according knowing who is the user, according serial number, we give language. シリアルナンバー番号で分かるそこが誰が使うかっていうのが分かるようになるので、それでダウンロードはそのシリアル番号とかでないとダウンロードできないんですよね。Without the serial number, you cannot download, right? Yes, it's absolutely free download. But ダウンロードはただ。absolutely free, nothing, no password request. So, そっちは。ダウンロードは誰でもできるけども、but without hasp key is not possible even install.
このキーでなしだったらもうインストールもできない install から。 software. うん。 So only you with your HASP-K can install like Japanese version. Only I can install K. So so any user that so if person have knows HASP-K, so he is not our user. And he can download file, but it is encrypted and not possible to install it without key. じゃあキーなしではもう絶対使えないっていうことと、まあ、さっき言ってたのは言語が日本語でもそのアージェンティーナに住んでる人が使うって言ったら使えるわけ。そういう登録してあったら言語がこの言語だっていう。ライセンスの時にですね。そうそうそう。ダウンロード誰でもできて、キーのセキュリティか。ものすごい技術なんだよ。So click this button and it will switch you to Google Drive worldwide using. I use maybe you know I use Yandex Disk. Yandex ヤン Disk デッ is クスっていうのを使うけど、so usually I send you the first one as soon as I get. I use Yandex. Then my staff put it to Google Drive for more comfortable downloading for everybody. So here is 最初はそ and のまま返事をするけど、その後自分のスタッフがその Google ドライブの方に入れてくれる。みんなが使いやすいように。 and click download. So this is downloading process, not difficult. And after I have download software, I can install it with very easy steps. I select the latest version of DNL2 software and make double click on it, and the license process will install. So it is not necessary to delete previous version. Please translate. OK。あの前のバージョンを消す必要はないです。で、もう新しいのがその It goes on top of the old one? かぶせる。Yes, it goes above the Above. old one and saves all patient data that you Ah. have. で、患者さんたちのデータはもちろんそのままセーブは、セーブするけど、その新しいものがかぶされる。It saves patient data, your settings, everything that is specially for you. そちらの方のセッティングに合わせてから全部セーブしていく。Have a look. This is the question. Delete research files, program settings, and other files created by DNL2. So if you click yes, of course it will be erased. If だ not, から注意 your database 注 of 意が patients ここ and では settings will be safe. OK。注意学がその自分こっち今までのデータを全部消しますかっていうのが書いてあるから、それを Yes にしたら全部消えちゃうから No にしないといけないです。怖いですよ。そこめっちゃ怖いね。それね。Have a look. This message I see in English. Because I make installation of software, DNL2 always in English. So if you install DNL2 software from the very beginning as Japanese version, you will see this message on Japanese. OK。一番最初からそのセッティングを日本語バージョンでやれば日本語で出てきますよって。今は自分はこっちもともと英語にしてあるから英語に。So it will be well for your customers. そう。バージョン上げるときは必ずバックアップ取ってっていうことをすれば間違いないでしょ。もう仮に消しちゃってもバックアップから出すそうです。So we with update we update only service database, special files, but not user data. 普通一般のデータはもう全然こっちはアップデートはしませんって。他の新しいものはサービスの方をずっとアップデートします。一つ聞きたいんですが、例えばそのエタロンの
プレパレーションのリストが増えた場合は、まあライセンスも追加しないと、新しいそのプレパレーションの分も使えないということになりますかね。Okay, like if we need to add some on and we need to get a new license, does all the data also remain, or do we need to save the data? No, it is, have a look, your new in additional table in database of remedies. After you install, so it is on your computer, but your license doesn't include it. And you can make request. So this license will be in this group of etалons, new one, will be in disabled. You activated request, and we provide you new license. だから Or for another customer. だからずっと入ってるものじゃなくて新しいものを入れていく場合は、そういうリクエストを入れてそれを増やしていくということになります。それにクレンシアコスメっていうカテゴリーが作ったら、もうライセンスもクレンシアコスメっていうカテゴリーを追加しますって言ったらあれリストとこれを別物ってこと？ But for you specially, we can make it more easy. We will see all requests from company Crinsia. For example, you have 4 machines, 4 licenses. We already may make for you, for example. And then and you request to add one group. We can give you update and the license immediately. License for these groups immediately in one email. So you will install new version and immediately install new license. So and your group that is have been tested by us will be activated from the very beginning. だからあなたたちのグループだったらもうそこにも情報を全部もらってるからすぐセットアップできるようにしてあります。できます。4つのマシンっていうのはこれの違うバージョンのことを言ってるのかな。3つのマシンって、そのうちの例えば店舗で、パソコン読んであるとするじゃないですか、各店舗にですね、でこの機械のその店舗の4台ずつのライセンスを登録すれば、機械1台だけれども、機械を店舗に持っていけば使えるようなことができます。うちに今4台あるの？例えばの話ですよね。今4台持ってますよね。今うちのこの4台ですね。Are you talking about these 4 or somewhere else? Yes, these 4, of course. For 1, 2, 3, we have no license request. 今はライセンスリクエストを持ってませんと、こっち3つは。今度私がBut I hope in future you will make license request, or if you have trial for these machines, or maybe for this one too. I think you're using trial mode. No. So this machine have a license. This have trial. じゃあこっちはライセンス持ってて、こっちはないんですかね。If we will make update with the Crinsia Cosmia group, these machines can see it and use it without any license request, because trial mode give full access for full database. じゃあこっちじゃなくてこっちもリクエストをしたらもうそのままつながるようになります。But for this machine will be necessary license update to include in license new group of Crinsia Cosmia. Crinsia Cosmia を入れるのに新しいデータが必要だからこっちをアップデートをしないといけない。こっち over here, let's see, they are on a trial. So it means that the data here is old? ごめん。じゃなくて Have a look. This machine you use since April. 2 months
passed long time ago. うん。Okay? 2ヶ月はもうずいぶん前に終わってる。So you have license for now. だから今はもうライセンス持ってますよね。And this license activates only special list of groups for your needs. 自分の必要分のリストでしか動きません。The new group is not created yet. But when we will create it, your license will not include this group. だから今持ってるライセンスでは新しいグループを多分作ると思うからそのグループは入って Group ま of せんよ etalons, ね。 group of etalons. カテゴリー And when we will update license for you, when we include in your license this new group, in this case you can use it on your computer. それでアップデートして新しいライセンスに変えてそれでもう全部新しいリストの部分も入るっていうことになります。なんでライセンス要求をすれば、そうそうそう。追加の部分を使います。でさっき言われたのがこっち向こうは新しいからもう最初からその同じ情報が入っていくということですね。こんな味は違う。私はフリーですね。それはアップデートしろってことなんですね。ライセンスもあるしと。Okay, have a look. With installation, you should activate all when you make install of DNL2 software. Activate all options. Option is a license installer, DNL license installer software included in this pack, and maybe update of drivers for DNL machine. So install with update, install everything. このインストールするときにはボタンを押して全部その新しくインストールするっていうので新しい機能が入るっていうことが分かってから入ってくださいって、インストールしてくださいって。Just I click next and I cannot go back now to show you this option. So I click install to install everything. This may take several minutes. 数分ぐらいかかるかもしれませんってここの部分は。ルカさんのアップデートやったら一緒になると。数分だと少ない。バージョン1.1早いってこと。早いですよ。もともとさらの状態から。本当プリンターのなんかドライバーとかあるじゃないですか。あのくらいの速さで。軽く作ったら。新しいファイルをコピーしてます。だって CD でも入ってるものがあるから何かの一部プログラムとかテキストなんだってね。I want to say one more important thing. Inside our software, you remember there is a question appears every time or not. Before update of software, DNL2, we ask to make backup copy of とする前には必ず患者さんたちのデータをバックアップを取ってください。So just in case that something will go wrong with installation of new version. だからインストーレーションの時にこれこのアップデート情報ってレイディアン社から何か直接来るんですか？ Is there do we get direct information from you about the updates? No. Maybe in the very beginning, yes, because, for example, you ask us to make some special modifications to software, and we make it, then we inform you. But normally, we doesn't inform default users, so ordinary users, we doesn't inform about updates. じゃあ自分たち会社の側の方からお客さん皆さんの方からそのアップデートこういうことを変えてくださいとかって言った時にはそういう知らせをします。でデータのアップデート
押してください、そうじゃなければ、それは連絡は入りません、だから自分たちで定期的に見ればいいみたい。そうですもんね。逆にそのエンドユーザーに直にびっくりされるからですね。The question why we doesn't inform our users about update, because a lot of users, we have big list of users, but if we send email it will be like a spam, and we doesn't, before we try to inform about update, and we can send automatically news about update from website, but some kind of algorithm is not well, and this email becomes a spam. じゃあそのウェブサイトの方で連絡はするけど、各自にメールを送るとそのスパムで、捨てられるっていうか、なったりするからっていうことです。Have a look, we just make news about Channel 2 software update with many new features available for download. So August of this year. But at the same time you can see that we have already about so October, but not August. Oh, July, even July. ジ So ュライにアップデートのあれがあって、またその後に10月にまたあった。8月に最初に一般のあれがあって、でもまたバージョン、日本語とかにがありますよっていうのが10月に。So who want update that they will get update. だから必要な人たちがアップデートリクエストっていうか、アップデートが必要な人たちはアップデートをちゃんとします。So I launched the NL2 software at last. なんならこれ人だからでも直接ここに電話かけれるってこと。And this is backup. After update, I will not make backup because just to see is everything fine or not. And in my case there was no update at all because I installed the same version that I already have. Doesn't matter. ここの時点ではそのアップデート、実際のアップデートは全然起きてません。一応そういうステップを取ってからやったんだけど、同じものがまた出てきてるだけです。Okay, but with this instrument, you should make backup before update or regularly. Doesn't matter. So if you make it regularly, so update of software will be safe for you. You can restore your database normally. But if if we install update, installation of update doesn't remove your actual database from default folder of software. じゃあさっき言ったように、必ずアップデートする前にはバックアップをやってください。でそれで新しいものになってはそっちのは触らないんだけど、必ずすることになります。But if you
but using backup, you can move all data from one computer to another computer. Just copy backup to a new computer and apply it. じゃあバックアップとかをセーブも作っておけばまた新しいコンピューターに入れ直すこともできます。Okay, to make バックアップが OK ですよ。ちゃんと正しく起動します。backup is quite fast. Have a look. If you want, this is database. データベースのファイルがここにあります。Yes, so database. Backup and restore. We can make backup now from this. Sorry. This is English version. I need to switch it to Japanese. Just a second. All the researches will be translated to the new language. I mean name of files, because name of files we have in database and we can compare it with the new language of database that we install now. 全部そのデータベース新しい言語に変えたらそれに合わせて新しくデータも変わるようになります。Okay, and go to this tab to make backup. We save in backup every option: database of patients, license information, logo, settings, and something else. Everything that is necessary. And then this button is to restore from database. So you put backup in default folder and then in new computer and restore data from this backup. じゃあ今までのバックアップの方に入ってたものをAnd セーブしたものをこっちの方に取り戻すっていうのが今の機能です。And we apply license for user. So I put all this data in my name. But normally it should be written only Tsitnilian. And license valid till. ライセンスがいつまで OK っていうのと、once ライセ again. ンス買って。This is this is Chinese, isn't it? No, that's Japanese. Sorry. This This one. is Chinese. This is Japanese. Okay, I need Japanese stuff. Okay. I hope it's not a problem that I doesn't understand hieroglyphs. Should be okay. What's this? Everything have been installed. So all options have been installed successfully. Okay. So now we go. Now we go back and work with it. One more option. If something happens to your database, it may be this way, but usually if you use laptop, if no unexpected switch off of computer because of electric net switch off, okay, let's say other way. Database can be damaged if to switch off computer during diagnostic process. Tell please. じゃあいろいろとダイアグノーズ調べてるときに、例えばコンピューターが使ってるときにコンピューターが急に何かあってから消えた場合、そういうときにデータベースがダメージになる可能性もあります。
because we open database to read and write, and unexpected electricity broke, so database is opened. It's special status, not well for database. データベースの方がなんか特別のあれが起きなんか電源が急に切れるとかそういうあれの時に困るとがあります。Okay. If you because you are using laptops, 皆さん every ラップトップ laptop 使ってる have から battery 電 and doesn't 池も入って depends るから doesn't depends from the external electricity. Okay. でもラップトップも皆さん使ってるからまあそういうことが起きるのはもうないと思いますけど。 Normally laptop can work at least 1 hour. ラップトップは電源なしで電池の方で1時間ぐらいは機能するでしょう。 And device is powered from laptop. でこっちの方はそのラップトップの方からパワーもらってるから電源もらってるから、Okay, so but if something happened to database, we have option. I can show you. 万が一データベースの方に何か起きた場合は、We have database repair utility. じゃあデータベースの修正っていうの機能があります。アイコンかな。We do double click, and DNL2 software can make restoring or repairing of database. So what is the message? 出てきますけど I think 全ての everything is データベース successful. Yes, that's what it says. Successful. Okay. Have a look. Green check mark. So it's okay. Every database have been restored, repaired, optimized. So if software starts working slow or whatever else, you can try to start this repair utility. Okay, ソフトウェアが例えば動きが悪くなったりした場合はこっちの方の機能を使ってスピードを上げることができます。This one, what is it? That is 打ち上げ This one. 打ち上げ打ち上げ What does it mean? ロビーデータベースの整理みたいな感じ。そう、it'll チェックですね renew チェックね。バックアップとまた違うけど。 Okay, just after restoring, after repairing, optimization, we click OK, Okay. of some cancel, close, so everything fine, and we launch DNL2 and start working. 打ち上げはなんだろうな終了終了かな。あの雰囲気でいくとでもアクティブになってなかったとか閉じるかボタンか So about DNL2 software, ログを everything 出 done. して We have finished training with DNL2 software. はい、でダニエル2のソフトウェアはもうこれで説明終了です。一つ聞きたい One のが question. オペレーター選択 The で operator? 私の操作があれなのかわかんないですけど、このオペレーターって一人しか食えないんですか？複数二人とか三人とか。The operator, can you have, is it just one person or can you have like more than one? More than one, no problem. So in this 一人以上 window, 大丈夫ですよ。ちょっと作り方を教えて。 Can you teach me how to make it? yes, okay. Okay. Have a look for now, operator, only one, and we can, you should change name of operator to real name of practitioner. But in your demo, in demo needs, you can use some name like typical. So, for example, I am Ivanov, but this is Dr. Smirnov. Just like nickname, okay?
これはあだ名を使ってるんだけど、だからデモに使う場合はこういう名前を使ったりしたらいいと思います。So because Mr. Furukawa, I think, makes manual, and for manual, better to see everything looks as original, or looks well. So use nickname for. So it's possible to edit here. When everything done, we click OK, and patient is selected. Okay, now I was expecting for Hirata-san, because Hirata-san needs to know how to work in administrative mode. But if he doesn't come yet, okay, we will do it right now. 総務的な話だったら平田さんもいた方がいいと思うんで、それをちょっと後でします。そのオペレーター追加オペレーターじゃない、自分が次やろうと。このオペレーターの選択は What do you? This is you can have more than one operator was the question, right? Yes. これ is the operator? Yes, it's operator name current operator. But if we want to change operator, we can do it in this window to change. To create new operator is a special option. Click here. To create new operator, we go to setting. 作る場合はセッティングの方に入ってください。We go to administrator. アドミニストレーターに行って、We click OK. If password is necessary, you take it from your card. 自分のカードの方のパスワードで。So serial number is not password. We have not serial number. ではなくパスワードがちゃんとあり You ます。have your card or not? カードに書いて Card, あ yes. パスワードですね。はい。そのカードってなんか名称がある。Authenticity card have administrator code that should be パスワード付きで作るかどうかって話じゃない。used to enter the administrator options. オペレーターの選 Click 択 here. 多分ライセンス登録してないからそこに行ける。いけるんだ。私登録してるからこれを打たないと。そっかそっか。ほらほら。So I click here. I have special license because of it. I doesn't need password, but you should enter this administrator code from our authenticity card. からですね、新規 OK? Translate. そこのカードからちゃんと入った方がいいですで、自分は今はそれが必要なくて入れるようになってます。So is that the same with the other computers? They can go in without the numbers? I don't know. Maybe they can in without numbers, but this one This one needs needs a number. Okay, enter. 今言った通りです。はいはい。Okay. You have done. He got it in. He got Okay. it. So everything in Chinese, and one of these buttons is about payment. 支払い payment. Here it is, operator. うん To make new one, うん。 this one. In administrator window, you click this button, and then create new operator. Nutritionist, nutritionist. あれは確認してね。一個のお店であなたが誰か患者を見た、こっちが誰か患者を見た、そうでこのデータあるよね。それをチーフである俺が Some. いつでもその店の患者として Okay. 見れるようにするためにこのデータ And を here it 投稿 is. できるかとか One more new あれはさんという患者を古川氏が見た。 nutritionist and 古川氏が違う担当になったから、あるいは違う店に行ったから、アナティフル川っていう方にデータがあるとすると、あとは次がやりますかということで、次アナティフルってことでこっちに移すとか、そういうことは
可能なんだろうけど、そういうプログラムがあるかどうかと、今現在は可能か不可能かってこと。Okay, Mhm. will do. 違う店舗で打つこともあるってことですよね。ありえるじゃん。 What is it? Delete? 患者さん日本電話患者さん患者さん What is No, it? I think that one is そう okay. いうこともありえるし。 No, this one 担当 okay. は Oh, But this one, No, this one is closed. proof and close. But this one, 店長だって、 Delete. カウンセリングしない delete. とか Okay. So we select any of this, その時のカルテデータを and we see even patients right now. Have a look. I select this one and patients for this of this for doctor. that doctor. ずっと累積だけど、途中でその担当者が変わったりする。じゃあいいですかね。今は真ん中のスミルノフかな。いや、Mr. スミルノフ、こっちの方の患者さんのリストがこれです。はい。If to select another one, ない No です。 patients リストが yet. 今、まだ患者さんいません。はいで、こっちも。で、今3人ここにリストに入れてます。so I select this one, click OK, うん。 apply and select apply, select う everything. ん。 So this is payment. うん。こっちは支払いか。 Payment, うん、 yes. 支払い。 Have a look. If I activate payment in this window, うん。 when I go, when I make every card of patient, うん。 and before test, window, small window about enter value for payment うん。 for the research うん。 will be activated. So every time you will see this window, and you can enter 1,000 yens, 5,000 yens, I don't know. But if I disable, deactivate, うん。 so no messages about payment will be うん。 translated. You can じゃあ show. こっちを今さっきのままだったらこうしておけば、まあ、この患者さんの金額がいくらになりますっていうのを書いてあるけど、これを使えないようにすればその金額が出てこないです。出てこないと言います。どこに金額どこに出てる？ Where is it going to come? Where will the payment be shown? When you make new card of patient, you will see activate it. Click it. This one? Yes, click. Okay, これを So 新しいカードを now 作 it った is 時に、 pink activated. うん、 Now we close Ah. administrator. Close this one. By the way, have a look now. We have these three operators. うん、 We can select any of them. うん、 Click OK うん、 and go test patients. おう、 So, but I will select this one. うん、 Click OK and go next. カルテの方に行けばいいんだ。 So have a look, patient. うん、 If I click new patient or if I click new research, うん、 new research for old patient anyway is for payment. And this window appears. うん、 And how many 受診のための支払い金額の入力。そう。これがで、そこレポートに click OK. OK。ああ、そういうことですね。 And so we can, and now goes normally. うん、 We can change complaints and diagnoses and go next. We can pass through testing. We can test patient. So, but every new day, do you research or do you therapy, the payment will appear. うん。毎回そのA message about 研 payment will 究した appear. りでも、リサーチをしても、そのセラピー直したりしても金額は出てくる。それがAP クライシスレポートに金額が出る、印字されるっていうことですか、 That means in the AP research paper, Epicrisis, it says report list. the その金額が payment 印 will 刷されるっていうこと will be shown.
No. No? In Epic Crisis there will be no payment details. うん。AP クライシスの方には何もそういう金額は出ません。ただその金額がその見えるのはもうその開いたとその初めのその So you can only see the payment when you open that box. 価格表がどっか作れるいやそれをああ。で Is その there a place where you can 1000 make 円とか例えば make the 認知した時にそれがどこに how much the payment price list? Yes. うん。 The question is that we was expecting Hirata-san for this. No problem. So have a look. If I activate payment, if you activate payment and you make few patients with payment, of course it saves in our database. And every month or every week you can check how many patients have been tested, how many money have been earned for this payment or for this testing. We can do it, of course. そういう金額のリストも出るし、その患者さんがそのいくらこっちでいくら使ったっていうか、いくらっていうあれがもうリストも出てきます。それはどこに出るの So where will that list? What is this? The payment. This one? No. 測定者選択 Button. What is the button? 測定、これは何？二つ目。You select what is being tested. Yes. To select patient. But this one? It's delete Delete patient. This one delete Data. tested organ. Not data. We can delete. Data. That's data. We can delete this, for example. Only one organ. We can delete here. はい。 Are you ready? Are you sure? Yes. これの一つのあれを And 消してしまうというか there is no one organ. Only one organ to delete, or all patient to delete. If you will delete patient, anyway information about that you have tested this patient and that you earn money for this testing of the patient will be anyway in database. will be Translate. will be in the database. Yes, will yes, remain. of course. It will be not erased. じゃあここでデータをこの患者さんのデータを消すっていうことでボタンを押してもデータベースの方にはそれはまだ残っています。でもうさっきの金額です Okay, ね。 how to check journal 今 about or log about payments? We go to administrator はい using うん code of administrator. はい Here is the list and what is it? パスワード。changing your password. Changing password. So we can make for every practitioner, for every operator, specific password, not to allow them to see the enter other ones. database of software without password. あ To not to broke something, maybe some child will do and do something and crack the database, I don't know, because he doesn't know how to work. Yep. But or it will please translate. Okay. 各オペレーターのにもパスワードを作ってあげるっていうことも、その他のものも壊さないようにの予防のためにパスワードを作ってくださいって。 From other side, I think in your country the same. So it's a secret of patient. So Privacy. this operator, this nutritionist, should not know should know nothing about patients and its condition of Dr. Smirnov. Contrary, Dr. Smirnov should know nothing about nutritionist Suzuki-san patients. じゃあ患者さんその
オペレーターたちの患者さんをお互い知るっていうのもダメと思いますですね。ですからその各自は自分の中に入っていくのにはパスワードで使ってから入っていくように設定されて他のオペレーターのデータうんは見れないという。そうそうそう。So その and プライ in ベー this ト患者 window, さん一人一人のことを他の人が分かるっていうのもおかしいから。in this window, only administrator with the password of administrator can create this password and can erase this password and can change this password, rename. No, rename is allowed, but so 総務担当の方の方しかそのパスワードも作ったり変更したりそういうことができるのは総務の方だけです。so create password and cancel password can do only administrator. アドミニストレーターがその全部管理するようになります。アドミニストレーターの設定は一人だけか。Is the administrator just one person or? So owner of card. カードのオーナーになります。カードのオーナー。Because of it, we put cards in envelope to prevent reading of unauthorized persons. もしも考えないかね。指紋認証。俺がアドミニストレーターだとするでしょ。パスワードを管理出したりいろいろできるよね。This is envelope. 絶対誰かにその This 情 is 報を渡しと envelope かない。 that is covered and 全然 page usual operator, ordinary operator cannot read the password until it open. So owner of device or owner of business should be administrator and should control this data, or he can make someone to be his representative and administrator. So he just give this password, this card with the administrator code to do all these functions. So only one person or doesn't care about it. 人数 You は関係 can ない you で can 自分 have た this ち card. You で can give to Sumi-san this card. Sumi-san can give another person. It is your business. It is your okay. choice. It's not my problem at all. OK 一人じゃなくてそれは共有する会社のオーナーによって、その情報をこっちに渡しておいて、動かすように自分たちは関係ない。そうもう特に誰でもそのパスワードを教えてくださいって言って変えれますよっていうことですよね。ただそれを動かすのは一番いいのはそのカードのオーナーが一番大事だからこの会社だろうということ。サロンでいうとやっぱり店長になっちゃうかな。So これは保管しといてくれって話にしとかないと、もしもがあったらいけないから。なくさないでください。if you want to make a secret in this part of passwords for every operator, payment statistics, if you want to make a secret from this information, you should keep this card in secret place, or only one person should have this access to administrator code. このコードを本当に内密にしておきたい場合はその一人だけにしておいたらいいんです。If you doesn't want to make secret from this information, so doesn't care about it and don't keep it in secret. だから誰が見てもいいとかそういうあれ必要ないと思ってたらもうそこまでする必要ないです。それは自分たちで選択してくださいっていうことだったね。さっき。Okay. はい。もう一つちょっとOne more オペレーター question のところで about the operator.
about journal and statistic. うん So here is the list of patients. Here is today 6. Smirnov patient Furu and 1,000 yen have been paid already. We can go to payment journal and to see interval, all interval. ここでいつ来られたとか、そういう今日はいくらだったとかっていうのが So statistic of research. So how many patients, how many researchers, how many イベ informational ントログの中か。 therapies, VRT tests. うん。じゃあ値段手打ちだな。リストがあるわけじゃないんだな。ここで測定と支払いというところですねが、金額を言ったのが量って書いてるんですけども、あそこにここに作ってだからその場で打てってことでしょ。そうです。 A コースなら8000円、B コースなら1万円って最初からあって選ぶってことではないってことだよね。まあ、使うかどうかっていうところは、店舗で。まあでも記録としているだろうね。うん。 So as much patients you test with money, as more patients you will see here in the report list. I just have turned off this function and I had no this information. うん。 But this is useful because if some specialist control the payments and how many patients, so normal boss should control this information. 普通だったら社長っていうか上の方がこういうものをコントロールしたらいいと思います。To see how is effective this うん machine, this instrument working. うん。この役名がちゃんと正しくやってるかどうかっていうのをそういう言われてテストしていけばいいです。But what is it? What is it? ログclear the log. Ah, clear log. So we can print out 紙 this 上 data. にできるって。 So date, operator, how many patients, how many researchers, how many EAF therapies, how many the VRT tests, うん summary, how much money for every day. うん。 4 of December, 5 of December, 6 of December. うん。 So that's all. うん。 So summary. 456こういうテストをいろいろと行って金額これだけですよって。だから6日の1000円だけだ。ペイシェンフル。One more thing, have a look. If you in administrator make few operators, so you can exchange data between operators. No, this one. オ Yes, this one. ペレータ同士でデータを使う。 Have a look. This operator have no patients. This operator have patients, and I can send to. I can あ、これで send some patients 他 to の患者さんが見れるようにしたり。担当が変わった。そう。 to database of nutritionist Suzuki-san, for example. I will take. ペイシェンフル違うか。ニコラ。いろいろ考えてそれはちょっと質問しようと思ってたところだから。 This あ is りえ just る what から I 絶 wanted 対 to ask you about. So. So I move it here. Only one patient. So one patient 一人 less. の患者さん。 Less this Suzuki-san nutritionists have now Sokolovsky Pyotr patient, Oh. and so Suzuki-san has access to test this patient to make. So every test, control, therapy, and so on. So you can
spread your patients to another practitioners うん、 one day or after, for example, some like level he of retires or treatment. something. So select main one, then move, うん、 or we can move all the patients somewhere. okay. To move all patients, isn't it? うんふん、 Okay. これこっちは下、まあわかるけど、みんな一括に But 変える。 better not to move all patients to someone. Just maybe more easy to rename one. patient, to rename practitioner. あ So it will be あ、 more easy. みんなをその一人また違う人に移すっていうより、上のオペレーターっていうか一個一個ですね。そっちを変えた方がいい。その変わった時には。シミルノフ先生がいなくなったら、やっぱりこの人に全部責任任せるっていう時は先生の名前を変えていけばいいです。そっちが履歴が残るのか。もう一つ聞いてもいいですか。 Okay, one more question. Yes, please. 複数店舗があって、例えばその人が引っ越しで、別の店舗に通うようになりましたとなった場合、その店舗のパソコンにデータを移す、その人のデータを測定データを移すということはできますか？ Okay, like if a client, okay, if a client were to move, is going to one shop, okay, but they move to another one, and they move and they need to go to a different shop. Is that possible? Possible. Okay. Have a look. We have special data exchange データの交換というのを持っています。 option. それのオプションがあります。 What is it? That is delete. Delete. No, this one. 情報 delete the information. Yeah. This one, no. Yeah, no. Okay. This one. This one. Data exchange. Have a look. We take this patient data, activate it, and do export. You see export. エクスポート。 Okay, it has been export. And this is data, and それ this こ is にデー special タが入 file ってきた。 that now you can easy open with this button. You can easy open this folder. 今のところ完璧ですよ。パーフェクト。The newest file contains the data about this patient, so you can send it by email. To the new temple. Yes. To the new shop. So send it by email to another. メールで送ることができる。But in another shop, they take this file and make see the list of patients inside. You see, for example, this one have big list of patients, so you can select many patients here and make one New one. export Export. file. From this export file, you take one or all the patients, all patients, or only to put one into the new patient. And now you can import this data into the new file. into the new file. Yes. これを自分で選択して、その一人だったら一人でもいいし、グループがいたらグループにしてからエクスポートして、でそれでまた新しい店舗の方がそれをインポートするのも一人だけでもいいし、またグループの中の何人か選ぶとかできこれはインます。ポートはあくまでも、ログインしているオペレーターにインポートされる。This is for only for operators who are logged in. アドミニストレーターが